Kaunti ya Nyamira asengo kumanya bunanigo chiskuru chigendete kweroberia ase okoigorwa magayo mutimo komokeigo bwe wikeyemo kurende abayiboli nigo babere bakuborirwa gotarera ase chiskuru ekyo nabayigo gokwanera abatendeneri be chiskuru asokanike buna aborokyo babo baligo chikwirani gwanka ase ngencho ye school fees oigo nigo aborokyo babere bakuborirwa otwara chimbwa chingia anemono asokanike buna ngoigwera bali abayiboli babo obasemi obuiga nigo bwabo korwegwa no mobasia David Ombori nabayigo omugaka bwe kanisa Joel Onyanja ase kanisa ya Ibucha SDA robotero asenchira yobwekerano no morikeito Job Maangi Maiga yokubunga chisukuru ase omutimo bwe wiki emo niga borokyo baliga kigo chikuigwara chisukuru wiki erebosio nigo bosemi bogenda chikorwego chiase abayiboli na abana buna bobendera chikoba ase omutimo koyomoke abantu abamuroche barabarayi Kenya na abachete sukuru igwanya naye tukurwanirira omwana wagende sukuru na boroche nganaye ogotigara kokoiranie kenyoronyu abayiboli badi bashya abana abarimu badi bashya abana abagambi baito badi bashya abana na abarandire kanisa jadi bashya abana so chinseme chyosi igotoro komeka abana baito buya tobatenga kibakomenya buya iriegere barosubuguma bwabo akagokwana na Ndizi TV omurandia Reverend David Ombori oyotenenerete chikanisa cha OPCG ase district ya Rigoma niga sabire abana kwerenda chinga kechi cherusa na kubayigwera abayiboli babo mweburi tari kujasara asara na sore untwara kwanje tote ina abana ngatemba buna mokonyara moteme kugwera usauri ya abayiboli usauri ya abalimu na usauri ya abagambi aina tokonye tubwaterane egera mambi abana baito mobegesa kwekiya kyama tukagocha nabasaba gotwesona ni namangana arachikubeka magimabo akongu buna okorundia boda nechisagwe chimbe bacha chiteka ibere buna bano baso asama yogo tindia baso asama ngano wakachikadi chinkanda abande baso ase okunywa marune bintu binde egera abana bakosone sokwa ni chipikipiki negento embe goita abande banda kwa chipikipiki banyo na ajali bakoma tukabataraika bana kuyasona boda ngakineikoka ora yasona boda kala kwakulire sukuru ense memorisia Joel Onyanja kurwase kanisa Ibucha SDA nasaba abayiboli kurotota abana babo ekero bali ase erusa nakoba obosemia abana bakireka baumurubeli nga kibako bapaka bakole buna bayira ali esukuru emirubeli yesukuru ndendo chacha etinga agenda ngasegeta agenda inga kiki agenda etinga ni agenda litukuligi metinga yale koira giteka 30 igomongena no mugaka bwaterana asokorora abana baito bagweneire nasaba abayiboli gotaira abana babo asamairi kolende kubaika ange chinga kibagocha aserusa tagotiga abana bajake gutara bagenda mairi amairi esibachi bagotebina amairi bachieta segetonya na baiseke wose nabamura utamanyitia amairi ayo tuli kubwati kwa manyasa ase omwana ale ninki abayiboli babwenderetse gokora ekero bugimo bwabere bogokonga ekero chisukuru chigo chikoigorwa amangana economy na makongwale lakini ara goini kare chi abayiboli tama kolemere monomokya tama kole biasara biranyole bese oira abana sukuru basi abayiboli ngatotu ko mwana bereka ngane sukuru visio tabwati nabora hangito bwati rero mambi to kutakuboru igoiro mwana mbaka sukuru musabira libaga na bese rio bwatenge kona korwa egara bana koragerera tukanyire engakia mangana akabagoronge na ibintu mbiyo byasama tukama Ginko reporteria Ndizi TV kurwase Kaunti Nyamira Job Maangi